Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mat ke nelitum kedo abang ke Koilamati, jasemet Vophong asar, dak arong amekar lo, akehai Arun, Harun Bey pusi pu. Alangli ke jasemet kachethang abang ke alangli ke lo kacharli abang Golaghat si lo charli. Alangli ke ladak Commerce along si charlidunbom, Commerce College along. Lapen alangliphan jasemet kachethang ke Koilamati mate Nilip ahavar pen ke alangli marathon kekat punon, thong nokbe kekat punon, kaprek kaprek district along kekat kachepatedun. Penang an gold medal, silver medal pen chenglok kachepalongdun abangphu lo. Lapen ke alangliphan ke isi interesting abang ke lalo, alangli ke Golaghat pen ladak ahem an kachevang sitame bus nangdunde, alangli ke kekat pen loksi hem chevangjui titi. Lapen ke batai si ke Diphu pen dak Koilamati anta alangli nangkekat loksi hem nangpale. Jirpo atum le gari chethapdun tame chethapthe, bus le nangpasangkok ta bus ta nangchethapdunde. Lasonsi alangli ke amena practice, amena physical structure aphan, amena kekat chepangtangji aphansi alangli ke Diphu pen Koilamati an sitame nangkekatdet a-record dolo. Lapen ke Golaghat jongsi Commerce College pen hem chevangji pulote alangli ke kekat lo, practice romrom lo, kekat pen loksi hem chevang. La neliphi ke lake Harun Bey ahem lo. Alanglitum hem dak alangli apai pensi dorap chom di. Lasi alangli pen sitame lamthe isi chingki chethan padun nang pini ke. Tangte vang-iknon, ahem nangpaklang-ikpo. Alanglitum hem lo jo. Lapu ke ante? Harun arum ke kolo ba, lapu lo di. Jo alang ke, alang arum lo, ladak ke alang guitar dolo. Anke risomar aling pinak bot dak ke alang kitap pini charli aphan lo, lason alang ala alna dolo, hongplang lo di. Risomar aling di kedo jo non chebujir lo. Anke apu ke apai lo? Apai lo bo? Oh, nangli men ke son? Basapi Ingtipi. Nelitum karjulong ke Harun ke ha Diphu pen Koilamati an nangkatdet pu ahok ma? Kalang lo, alangli kabor-i long hai di. Arnam si alangliphan japonlo lapen lapusonsi nangvanglo. Golaghat alang Commerce College pen hem anta ke nangkekat loksi nangpalele pu ahok ma? Kalang lata. Oh. Pu Rongajan pen Golaghat to Koilamati an ke lason akeng pensi vangvanglo. Kalang, ahok lo. Pupe pe ma? Mama lonte nanglitum dak kedo ke? Neli ke osomar banghini pensi kedo. Alangli lasonsi osomar bikrai kosi neli hem asor ke chevoijuilo. Oh, alangli amen ke? Ke ningkan throk anlo, akibi abang ningkan phli. Labangso ahut pensi neli chor chevoijuilo. Labangso angbong an ke neli si lapusi arnam akera pensi chelana ponsi non the di. Osomar bikrai ahut si alangli chevoiju, alangli amen ke kosonlo karlitang? Bilison Bey. Oh, Bey sangho chevoidet pen nangli kaprek aphan patengdedet pen osomar aphan chelanaji aphan loksi nangli, alanglitum pen bor-i borsen pen nanglitum dorapet le jalo. Kalang lo. Wah, salute, salute lo di alangli, penang an ilitum ke pahemepi lo, pahemepo lo pulote achor along kaprek chiridet titi mate kerengji aphan pupo kaprek along chekapdundet ba kaprek adon hemdunjui to anke osomar atum abang ke pamurok asonsi ilitum thekponlong sitame apai aphan ilitum Karbi Anglong Live pen sitame salute lo. Alangli la-an aningkan bikrai, osomar bikrai aningkan si ahem asor abang chevoiju sitame osomar atum akai mathadamsi alangli si novet si api apo ajakong alangli bor-i borsen sensi non nanglitum osomar atum aphan non college padunbomlo tangte. To lapu ke alangli ke Harun apinu lo, apinu pen le lamthe si. Karbi Anglong Live kevang atum aphan choro parpiklo. Neli ke Harun apinu lo. Lasi Harun aphan sitame chorolo, alangli lapuson marathon kekatdun pen alangli third a-prize tame vanlo. Lasi ansose alangli kekatdun thekbomji aphan lapen ke kepaphrangdunbomji aphan lapen ansose kangtangji aphan, lasonsi aphrang anatthu kepaphrang thekbomji aphan Karbi Anglong Live kelang atum an aphan sitame alangliphan cherap chetodunbomlonang. Nelitum ladak Koilamati along pen sitame alangli si first lo lapuson kekatdun angbong pen pini ason kachetheklong apot nelitum Koilamati hoi pen sitame alangliphan choro parpiklo. Choro parlo. Puke alangli ke? Atipi. Oh, kosonlo pilo puji Harun aphan? Mesenlo mane Karbi Anglong mane la nelitum Koilamati pen ke alanglisi kechengsi lo nelitum aphan ke, lasi la-an sose kepaphrang ponbomji aphan ne alangli along Arnam ahirjume papedun. Choro parlo. Pu alangli ke kosonlo ne kachepho nangtum ke? Apesar lo dei. To apesar ahin pen le lamthe isi. Choro parpiklo pini Karbi Anglong Live atum pen jok dak korte Harun alangtum ahem along nangkahumri kevang apotsi choro parpiklo. Lasi neli chechini kaningjedunji ning hang ke lahelo. Itum asinghon amuso lo Harun alangli kachepeduk pen apotsi alangli marathon kekat Golaghat to dak Koilamati lapen Diphu pen dak methang ahem an lapusonsi alangli nangkatbom vangbom pen pini an ke alangli kethom an anong-e kevanpi thek ke methang ahemtun aphan ta ahirjume lo lapen methang alongri, methang adet aphan ba methang a-society aphan seta mesen anong-e kevanpi thek apot choropiklo alangli, non chot kali aphrang anatthu sitame lapuson athak kekatdun thubom thekji bate lapuson athak nongme kevan thubom thekji aphan neli ako alangliphan ta ahirjume hangpidunlo lapen pini alanglitum ahem along netum kadokave tame kachingrumdun thek pen alangli pen kachingki kachethan long apotsi choro parpiklo. Non nelitum Karbi Anglong Live pen lamthe isi ajai mek along ilitum jo kachinghon nai dei. Ilitum aser lo, Koilamati havar pen ke alang riso ejang angbong pen ke thong nokbe kekat punon, marathon race kekat punon, alanglisi kechengsi kejapon asonsi non mai chetheklonglo. Pen alangli amen ke Sir Harun Bey. Lapen non alangli la chevek sui abang ke ladak ke kaprek kaprek a-district along kedun, interstate punon, inter district along kedun pen marathon kekat akachepate along alangli sitame nong-e kevanlo, medal la, laso medal abang nangthandun ik tha Harun. Labang ke, Zoom, zoom non. Labang ke 17 May, mane Sunday arni kekat a-medal abang lo. La non third place along kelongdun medal abang lo. Dak Rongojan lo kedo. Oh, acha. Rongojan, Golaghat. Golaghat along dei. Ante lake kaprek kaprek lang dei. Labang ke kedun cheng a-medal lo. Lake Dergaon lo ba. Dergaon lake, Dergaon tho. Kopi marathon lake amen do-i bo? Labang ke Yodha Marathon bo. Oh, acha, acha, okay. Kaprek dolang. Ke labang ke dak la tourism management arni la Langvoku along ke Oh, Karbi Anglong Tourism Management Marathon. Ke, so the medal. Ko-an bronze medal dei. Bronze medal. Kelongdun. Okay. Labang ke Shillong Assam Rifle marathon along medal. Kopi lake kopi, mane ko-an a-rank lo kelongdun ke lake? Lake ne ke finisher pe he. Oh. Finisher a-medal pe. Oh, acha, acha, acha. Assam Rifle lake dolang dei? Ke labang ke Kokrajhar along a-finisher medal, labang ke 42 kekat cheng a-medal pulo me. Wow. 42 kilometer. Full marathon le lake. Oh, full marathon. Full marathon, ha. Lalo, lasi alangli ke laso kekat kachepatedun, mate alangli kachepadukdun ajoinesi la-an a-medal alangli chevek longlo, ladak ke shortcut pu ke avelo, alangli jongjong kachepadukdun angni buprup pensi laso medal kevanlo. Lake alangli jongjong ahemtun aphan kalilo. Lake Koilamati ahavar aphan ta nongme vanlo, lapen ilitum Karbi Anglong mate Karbi society aphan sitame nongve vanpilo. Harun, tangte nangli school kedun cheng lapen nangli po, nangli pai amen, nangtum korte bang ko-an ma nangchethan un? Neli men lake Harun Bey, netum korte banghini, neli bong amen Harmon Bey. Ke neli po amen Kalitang Bilison Bey, neli pai amen Basaping Tipi. Neli school dun cheng lake Arong Presbyterian, Presbyterian school lo. Ke neli ta pulo, sabe aphrang aphrang ke sa Borjachal. Borjachal lo, ke. Nangli det detlo, nelitum jokjak lo. Ke lapen ko class ko-an pen ko drop out det. Ko dak LP school si vang thu dak ma Arong Rupa dak LP school. Ko dak pen chedunlo ko Presbyterian class 8 pen. Class 9 na complete pe class 10 ko drop out det ladak. Oi. Ke ko dak Arong Rupa mang class 9 pen vangthulo. Ke class 10 dunlo, class 10 ta matric fail det. Oi. Ko second years mang ko corona pen lo pathu pass det le. Oh. Ke corona ajakong pen ma, mena ajakong pen? Corona ajakong pen pu det lo. Corona. Ke higher secondary abang ke Chokihola si dun. Chokihola abang first year, ko second year abang ko fail thu det. Oi. Ke fair det pen ko second time la ke fair pensi sa ke chelar chetheklonglo he. Oh. Second time ke lapu che train pen lo ke second division pen next year abang pass lo. Harun alam ningje di interesting, athema alangli ke di chepatute ahok alam ke ahok alam pusi bang nangchethandunlo. Penang an atum ke nelitum interview enbom pusitame riso ejang atum hedi direct ko-ansi kecharli ma, halaso kecharli alamsi nangthandunji. La-an fail lo, la-an fail lo pusi nangthan. Alangli ke ahokpet alam, ahokpet binak pulo. Alangli ke matric ta fail det ta, class 8 ta fail det ta, 9 ta drop out ta, second year ta fail det bo. First bang fail det. First year. Oh, lason. Di ahok alam nangchethan, lasi ahok alam ning aklong alam ke nangchethandun nangji di, la kenangsot lo. Non abang ke konatsi charlibom ne? Non abang ke Golaghat Commerce College charlibom, arts stream ya. Siya. Oh, kopi anatthu lo keman kangtung ke? Non ma mathabom ke un pute defense nat pe char mathabom ya. Te non ko ke so bang cha chepame lang ke lapu charli ta charli lang pusi pine non ko ke metang chefit lo ya lo. Ke lahai ka interest dun ma kadunbom. Ante la Golaghat ke kopi PG ma mate koson lo, hostel ma mate koson lo, mane bhara hem si kedo do. Bang ko-an lo Karbi riso ejang atum? Netum room ke do he ta netum bang Karbi atum bang phli do. Latum banghini ke belek si dolo, latum ta aphrang netum higher secondary classmate lo. Ke atum bang DR si dun, ke angbong bang nijirpo la ta classmate lo. Ke angbong class adunthu bang ke dak Borpathar so, lapu te Boro. Ke lapu dusi bang ke neli dolo. Bang. Solo dun mesen bo. Oh. Pine alam kedo do ma pine ragging, dah pine dhorok son ave bo. Oh, lahai ke ave na. Aphrang ke do tahai he ta non new education policies pen ke lahai ke ragging ke enlongle. Enlongle. Lalo, lalo. Ante la nangli bong ma nangli ik lo Harmon ke? Neli bong ma. Oh, labang ko-an lo ne charli? Pining fourth sem lo ba. Konat tong charli ne lake? Lake Diphu Govt College charli. Oh. Koson lo nangtum a-chemistry ke nangtum che-share ma ajat alam ta mate chebongo ma? Mate nangli bag alang nang-enlundetlo pulote alang ta nangli ning thihak lason dodo ma? Ma chinghon-o ma nanglitum? Aphrang ke chebong thai mene. Aphi sala ke nibong Diphu si class 6 pen ne Diphu si dopo ke Diphu pen dodet pen ke soda ke pu ya lo jirpo sound system lo po ke chebong chebong he, non son jirpo friendly he pu chingki chepatar pu ya lo. Oh. Jira pe chot. Solo miss, ahut pen miss ma? Pulo. Chetong lok te bojar dam rapet nane hotel chodam rapet dodolo ma korte angbong? Oh, netum anso se jui dam pe jirpo tengpo, jui dam rapik do rapik netum ke. Solo arloso ta chongthui rapet ma? Chong la arloso na mute maho, chelo vingvang pe he. Oh, lalo, lalo, lalo. La kekat neta kat un ma bang ateng lason prekchet kekat ta un muchot pu kosonsi chechinilo? Chechini mane pamo kecheng topic che-endam delepo borja chet pulo mati di. Oh. Ke higher secondary ti fail lo, laso pensi so borja chet lo ke kat non son be kaya ke ne kedam meri un-e mane ekeng kedam dak pen chukela college dampo. Arning sam college kejut ke ekeng pensi kevang ya. Oh. Ke train kecheng lo la. Oh. La ahut pen la jirpo Singnar rong aso la Mus Singnar po hala ta nangdundun ekeng pen. 2 months, 3 months ne ke pu ekeng pensi kevang vang lo, ke train cheng lo la. Wow. Ke 11 ne 10 kilometer ne do sang ekeng pen vang vang. Ante nangliphan ke Diphu pen Koilamati nangkatdet pu laso penang an viral, penang an chethanglo. Kopi kemathasi Diphu pen dak nangkatdetlo? Methang lapu Golaghat kedo pen kechenglo, third term pen Golaghat katponlo, anke la-an ta un pute la-an ta aphi ke social media hai dolo he, ke bang ta an kun pute, oh, bang ta un pute ne ta isivet lo po, after test of mindset po, pu an vel he. Ke la. Te Diphu pen ladak nangkat ke kopi a-dress lo chingthang, lapu ma jeans long pant pen tong nangkat arlo ma, mate short? Oh, long pant jingchi, long pant ke choi. Bag dolo he. Bag do ke alin ave thang ave he, ta la choi dui tang chethaplo, going off. Ba. Nangli thap long, long pen. Anke dak arat atum ke penang an chethanglo mati nangliphan. Pilo nangliphan nangpu pu ke ba Diphu pen nangkatdet pu kosonlo ko pu. Nangji ma. Pu na si thanu ne pu an velo ne ta. Ining hang pute unlo si train pute ili ko-an ma, body ke ne chot pe mane pulo English pen pu, "You are stronger than you think" pe ne. Oh, exactly. Pulo. Ante la Golaghat pen dak an ha hostel pen dak hem an nangkajui titi. Koson lake experience ke? Lake dak chu la charli ahut pen lapuson si train lo 10 kilometer anta kat un pute dak ta kat unji pu. Kevang cheng ke sa-o pine lo he dikdar chalo mane kevang cheng lang po kehut pen ke poisa kave binong le nai kat kali mati di po gari dunjui meme pa non ining nang he. Ke-un e he. Ke la itip undetlo anke next time ke oh ani un pute un-e pu. Pulo mata. Oh. Ke apa pi abang ke time ta en-e chotlo, tovar chinibomlo, ke morning adap prang pute ingsamjet po kat mesen. Ante kosonlo la national pine ke katdunji, avarsai choridunlo ma? National mate international lason mane marathon dodo mati big big marathon, full marathon. Abarsi ke pu ridun mane pu emethang pen ko-an ma avelo, la non lake dunbom ta hem atum ong atum suplong e chang hang pu avelo. Okay, hem vang te, hem vang so, te train pada dikdar cha te, hem vang te hajira klem pu avelo. Ke methang e koma. Oh. Ke methang e komai pu avelo. Pon ke so dikdar cha. Nanglitum ke bihek kangko pensi nangli class 6 ne 5 laso arta ahut po di. Laso si epo abang chevoijui. Te hem abang kosonlo nangtum kerengji aphan laso epei ko-an chepaduk nanglitum chinidun ma? Laso ke so bichet po chinine choi po mane so ke non new generation song ke buji da prang pon ya ke kalidet mati po. Tum abang so asa se. Kosonlo pilo puji epei aphan? Epei ke nanglitum osomar banghini mane nangtum korte te banghini aphansi sacrifice lo alang akai ke di. Nangtum aphan nangpathe nangpadinglo di. Monit nangpamanlo. Pilo puji epei? Choro lo. Oh, epei aphan choro. Nangtum aphan nangpacharli higher secondary an ni ke fail rong banta nang leave dunde si. Pu vangbom vangbom ta fail ta chidun thunoi po. Pu ani pass nai dun nai po ke aphi ke so ke art so aphi arta ta do cholo sumatha cholo po. Kekat aphan normally kopi pi ke-ong nangji? Normally ke starting ke ne start ke pine chok chok ke ta non ke 1500 aphan bak ane ke kom ne ke an bang ne. Mane an ko-an ma dorso anlo keng ke injury re ta ko keprap ita lo. So ya lo. Chenamlo mante? Chenam adorso ne buge avelang non si ke-en lang ne ke te prang dun ta ne la Sega 300 pai pensi kecheng. Ya. Non ke nangliphan ta penang an nangchinipo bo la marathon kekatdun hala Sengmir atum haihui, latum abang ke bang state level side lo, national level side lo. Alanglitum penang kat rapetlo bo. Oh, alangli pen chetong cheng Kokrajhar lo. Hala ke 21 si kat, aso second abang alangli chepalongdun ke netum aso abang 42 si kat. Ba. Ke non tu abang mate first time lo dak number ma half marathon along kat rapet ma hini 21 lo. Ne ke kitna cheng lang pho phodunde. Ne prang prang lo la ba. Ba, Teron PC. Au, ai, itum nasi lapu train chwe chwa dapu netum Golaghat room kedo lahai atum ke train opo de. Dak Bodoland along mate so therak pu system la he, pulo sabi marai aphan nanglit plat. Oh, lake mena mentally, mane physically ke train tre pulo. Oh, ke train tre pulo plus keng-op ta mesen sedet pulo. So ta keng-op ke 300 per keng-op ji thon pan man di po, no. Lalo lasi anon nga porlam do alangli sitame, kaprek kaprek asai do lasi aporlam do lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abang lalo ilitum sports, sports ahin pusitame ilitum sports culture ahin pusitame ilitum Doctor Tuliram Ronghang alangli kabor-ipon ajoine si penang an adim stadium nangpamanlo, lapen football anatthu ta penang an paphranglo, I-League along sitame ilitum kadokave ta chinilo Morning Star pen chenglok dei. Sitame kaprek kaprek athletics atum aphan jasemet alanglitum ason son ke dei, inut kepaphihup constituency pen, mane keduk kelak ariso pen la-an khei aphan nongme kevan pen alanglitum aphan ason son ke Karbi Anglong Sports Association pen punon kaprek kaprek department pen pusitame, sports department pen kaprek kaprek dodo mati lason scheme do, lason pen sitame kerapdun, alangliphan sitame rappon asonte Karbi Anglong Live pen sitame choningriponlo, lapen ladak local MAC Pabitra Rongpi pen chenglok, lapen ladak MLA dei Surjya Rongphar akhei pusitame alanglitum aphan riso ejang atum aphan jasemet ilitum akhei aphan nongme kevan pulote, inter district along, inter state along, national level an pathudun ariso ejang atum aphan ke ilitum chelangdun asonte meparji pusi ning thelo. Lapen kejutsi riso ejang atum aphan sports culture ahin mate emena health consciousness pen chenglok, nangli ahin pen pilo suggestion piji? Ahin pen sir. Pulo non longke so health aphan matha. Lalo, lalo, ahoklo. Health aphan matha ni ke so aphrang le pini puita non ke sport na bisi aphrang ni kaprek kam le do puta. Ini lapu marathon aphan kali, ya kali puta morning workout exercise dei. Lapen so keso ta la komcha ko ebang arjang phun damvet, thurvet, chovet dei. So 6 years pon an, 4 years pon an ta netum non tu pulo Golaghat karapet tung ha tung 5 years fun run he, sita la-an ta biheng ko pen ta bang ke train train, ne bang ke sa, oh, train der chelo po, uni chole ta noi paphrang lang po, non biheng ko pen train lo pute anso se prap chet dei. Mane fitness na ta ko lapu nahok pen le kele duni puta le dap chet, athe me long dap chet dei. Ahoklo, lasi alangliphan sitame itum Karbi Anglong Live pen thangnat ta pajirmo ave, sitame alangliphan sitame chorolo, alangli ilitum akhei aphan, ilitum society aphan, lapen jasemet Koilamati havar aphan nongme kevanpi thek apot, lapen alangli akai ansose phomen phulo kachethe pading lonang pen ansose international level an ta kepaledun thekji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame Arnam ahirjume pajirlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira labangso ajai meng ton pon ikong nang. Tangte kardom. Kardom.